Assalamualaikum, jumpa lagi nih sama Mamang Kais di channel Pais Fishing 99. Mantap. Hari Minggu libur mancing sawah. Spot biasa ya kawan-kawan. Mantap lah pokoknya wah. Wah, ada pergerakan nih. Wih, lumayan, mantap. Aduh, panen ikan betrik nih kawan-kawan di sawah banjir. Oke, di pause dulu nih videonya ya, kita mau iniin dulu ikan nih. Alhamdulillah lumayan. Wih, mantap. Mang Pais mau salam-salam nih. Salam buat Waomi, Mang Eki, Mang Ajay, Mang Sebleng, Wa Anyun, Wa Andri. Selamat berlibur semuanya pokoknya. Terima kasih. Pais Fishing. Oke nih. Langsung kita celomkan aja nih ya. Mancing mania, mantap. Mang Pais kalau libur gini lumayan bawa joran banyak ya. 1, 2, 3 reel 1, 4, 5. Mang Pais. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menang Mang. Mang Pais elek ku si Dika geus menang beradik. Orang dia menang 10. Ini ada Bang Isar juga sama Bang Jamil lagi pada pancing santai hari Minggu libur. Iya. Tuh gantian di sana. Bang Isar menang berapa Isar? Bang Boneng. Bang Boneng karena keluar sih. Lumayan lah ayah menang loba. Ini. Lumayan banyak kawan-kawan. Mantap pokoknya. Pecak neng, pecak cabai hijau. Aduh mantap, kita tutup lagi biar nggak pada kabur. Sampai kawan-kawan ya hari Minggu. Aduh, mana nih, belum ada pergerakan lagi nih kayaknya. Reel juga adem ayam bae reel. Mudah-mudahan ini ke tengah mana dapat lele. Lele apa? Nah, lele kaburan. Loba. Ini kalau zaman dulu mah namanya mancing nyintren ya kawan-kawan. Biasanya mancingnya itu di sawah loh. Sawah yang biasanya udah mau panen terus banjir. Ini berhubung belum ditanemin padi ya. Begini banyak ikannya. Ya ikan betrik lah kayak gitu lah. Sepat. Kadang ada juga jair kabur, lele kabur. Belum ada. Alhamdulillah tadi ya dapat strike 1. Kebetulan emang lagi strike. Mamang Pais baru nyalain video. Ini baru sempet video dari pagi soalnya fokus mancing. Sampai nggak keburu ngerokok, boro-boro ngerokok. Ini narik, masukin ikan, yang ono yang strike lagi. Womi, mancing Womi, Mang Sepleng, salam. Wih, mantap nih. Mantap. Anjoy. Mantap pokoknya lah. Tuh, Mang Pais
Pais dapat lagi tuh. Lumayan kawan-kawan ya, ikan betrik ini. Salam-salam buat semuanya aja lah. Ya Allah, mocel lu. Aduh, mocel apes bukan rezeki mungkin. Oke lah, sampai di sini dulu ya. Bang Pais mau fokus mancing lagi biar dapat banyak. Nanti hasilnya kita videokan lagi. Oke. Salam Pais Fishing. Uhuy. Alhamdulillah kawan-kawan, kelar juga mancing. Duh, lumayan nih. 1, 2, 3, 4 joran. Mamang Pais ikat di tiang antena. Nah, alhamdulillah nih Mamang Pais sudah sampai rumah ya. Aduh. Mau dihitung nggak ya? Hitung aja ya. Kira-kira Mamang Pais dapat berapa nih? Ini hasil hari ke hari ini. Adalah 3-4 hari ini. Lumayan ada 30 ekor nih. Nih Mamang Pais ini baru mancing nih. Mantap. Wih. Banyak juga kawan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ya 21 22 23 24 25 26 aduh 27 hei kalian gua masukin loh 27 ya 28 29 30 31 32 33 34 ini yang paling gede 35 ngaco 36 37 38 39 40 41 lumayan banyak ya kawan, buset. Yang nih model-model yang mati begini langsung Mamang Pais siangin dah, langsung goreng soalnya nggak bisa buat besok. Lumayan Mamang Pais dapat boncel agak lumayan lah karena dapat 4 ekor tadi. Oke ya kawan, sampai di sini dulu. Terima kasih sudah menonton channel Pais Fishing. Semoga panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya, amin ya Allah ya Rabbal alamin.